nombre es Paola Castro. Abel Ayala. Emma Vázquez. Laura Mendoza. Y vamos a hacer la presentación de la auscultación cardiopulmonar. Vamos a iniciar con la auscultación cardíaca. El primer foco se llama el foco aórtico, que este va desde el segundo espacio intercostal derecho junto al borde esternal derecho. Entonces se empieza desde la clavícula y contamos los espacios intercostales, que son 2. El segundo foco es el foco pulmonar, que es espacio intercostal izquierdo junto al borde y external izquierdo. El tercer foco es el foco aórtico accesorio. Este es desde el tercer espacio intercostal izquierdo junto al borde external izquierdo. Y ya el cuarto foco es el tricúspide, que es entre el cuarto y el quinto espacio intercostal izquierdo en la parte inferior del borde external izquierdo. Y vamos con el quinto foco, que es el foco mitral. Este va ubicado en el quinto espacio intercostal a nivel de la línea media clavicular izquierda. Entonces nos pasamos aquí la clavícula, la línea media clavicular, y ahí iría el quinto foco. Listo, entonces vamos a continuar ahora con la auscultación. Para poder realizar una buena auscultación necesitamos un fonendoscopio. Entonces, pues vamos a iniciar el procedimiento. Nos ponemos enfrente del paciente y vamos a realizar la auscultación. Entonces en esta auscultación está todo dentro de parámetros normales, frecuencia cardíaca dentro de parámetros normales. El paciente en el momento no tiene ninguna patología cardíaca. Entonces también los parámetros también se encuentran normales, la frecuencia cardíaca también se encuentra también en los parámetros normales. Y ahora vamos a seguir con la auscultación pulmonar. Bueno, ahora iniciaremos con la auscultación pulmonar. Esta se realiza de manera posterior al paciente. Bueno, entonces vamos a iniciar poniendo el primer punto en el vértice del pulmón izquierdo. Ahora vamos a encontrar la segunda, que se llama broncovesicular. Listo, el tercer punto a marcar es el lóbulo superior izquierdo. Ahora el cuarto punto es el murmullo vesicular. Bueno, el quinto punto es el lóbulo inferior izquierdo. Y el sexto punto es el lóbulo inferior derecho. Bueno, de esta manera concluidos los puntos, vamos a realizar la auscultación pulmonar con el fonendoscopio. Bueno, vamos a iniciar con la auscultación de los puntos del 1 al 6.
Ahora le vamos a pedir al paciente que inhale y exhale. ¿Listo? Inhala. Exhala. Inhala. Exhala. Inhala. Exhala. Exhala. Inhala. Exhala. Inhala. Y exhala. Listo, bueno, de esta manera hemos concluido con la auscultación respiratoria, evidenciando de que no hay ninguna anomalía pulmonar. Igual con mi paciente no se encuentra ninguna anomalía y todo se encuentra entre los parámetros normales.